Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе яланхи пекех Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ирина Юманован кӗмӗл. Хусанти универсиадӑра 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире пьедестала Раҫҫей спортсменӗсем йышӑнчӗҫ. Канашра ача ҫурчӗ хуманать. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗ йышӑну турӗ. Муркаш шайӗнчи юмана ҫутҫанталӑкӑн федераци шайӗнчи палӑкӗ шутне кӗртесшӗн. Хусанта иртекен ӑмӑртусем малалла пыраҫҫӗ. Раҫҫей команди медальсен шучӗпе ыттисенчен чылай малта пырать. Чӑваш спортсменсем паян тепӗр медаль илме пултарчӗҫ. Хӑвӑрт утас енӗпе 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире Ирина Юманова финиша иккӗмӗш ҫитрӗ. Пьедестал виҫӗ картлашкине те Раҫҫей спортсменсем йышӑнчӗҫ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче чӑваш спортсменӗсем яланах сумлӑ вырӑн йышӑннӑ. Халӗ те спортӑн ку енӗпе тӳрех виҫӗ чӑваш – Ирина Юманова, Вера Соколова тата Марина Пандакова тупӑшрӗ. Анчах, шел те, трасса ҫине иккӗшӗ ҫеҫ тухайрӗ. Старт умӗн Марина Пандаковӑн щит евӗрлӗ парӗ шыҫса кайнӑ. 20 ҫухрӑмлӑ тупӑшӑва пирӗн ентешсемсӗр пуҫне Мордови хӗрӗ Анисия Кирдяпкина тата Челябинскри Лина Бикулова хутшӑнчӗ. Хӗр пӗрчисем дистанци тӑршшӗпех пӗрле тытӑнса пычӗҫ. 12-мӗш ҫухрӑмра Вера Соколова мала тухма хӑтланчӗ. Анчах виҫӗ хутчен асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн дистанцирен кӑларчӗҫ. Спортсменкӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, универсиадӑри трасса питӗ йывӑр. Вӑл пӗр тикӗс мар, туллӑ, сӑртлӑ. Техникӑна пӗр чарӑнми улӑштарма пыма тивнӗ. Раҫҫей спортсменкисем финиша пӗрлех утса ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш Анисия Кирдяпкина пӗр сехет те 29 минут та 30 ҫеккунт. Универсиадӑн рекорчӗ ку. Тепӗр 11 ҫеккунтран финиша Ирина Юманова ҫитрӗ. Вӑл вара хӑй унчченхи кӑтартӑвне лайӑхлатрӗ. Лина Бикуловӑн бронза. Команда рейтингӗнче Раҫҫей команди малта. Кунта киличчен эпӗ хама сӑмах патӑм. Ҫак тӗнче универсиадинче хуть темле пулсассӑн та медаль ҫӗнсе илмелле тесе пӗтӗм дистанци тӑршшӗпех шӑл ҫыртса чӑтса медаль илме ҫаклантӑм. Трасса ҫӑмӑл тесе каламастпӑр, питӗ йывӑр трасса пулчӗ, анчах та пӗтӗм вӑя пухса шӑла ҫыртса медаль ҫӗнсе илме вӑй пуҫтартӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пурте пӗрле пӗр ҫыхӑра пӗр пек пыни хӗрсене ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев. Официаллӑ хроника. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче тӗпрен илсен халӑх сывлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулчӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем республика влаҫӗ умӗнче яланах чи малтан татса памаллисен йышӗнче пулни кӑмӑллӑ. Сывӑ ҫынсемсӗр пирӗн пурнӑҫ малашлӑхӗ уҫӑмсӑр пулнине халӗ патшалӑх та лайӑх ӑнланать. Паян Хусанта иртекен Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑра тӑвакан чӑваш спортсменӗсен ӳсӗмӗсем те пире сывӑ пурнӑҫ ҫулӗпе утмашкӑн хистемелле тӗрӗссипе. Михаил Игнатьев уйрӑмӑн унта кӗмӗл медале тивӗҫнӗ Ирина Юмановӑна палӑртса ыттисене те ҫитӗнӳсем сунчӗ. Республикӑн чи аслӑ тухтӑрӗ Алла Самойлова министр Чӑваш Енре пурӑнакансен 2012-мӗш ҫулта сывлӑх пахалӑхӗ еплерех пулни ҫинчен патшалӑх доклачӗ тусах каласа пачӗ. Вилекенсен йышӗ нумаях мар пулсан та чакнӑ. 2011 ҫулхипе танлаштарсан вилеслӗх коэффициенчӗ 2,2 процент пӗчӗкленнӗ, ҫураласси 8% ҫурӑ ытла ӳснӗ. Ку енӗпе лару-тӑру Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш хулисенче, Муркаш, Патӑрьел, Комсомольски районсенче йӗркеллӗ. Вилекенсен йышӗ Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Куславкка районсенче пысӑк. Унти кӑтартусем республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Министр ҫакна асӑннӑ районсенче ватӑ ҫынсен йышӗ пысӑк пулнипе сӑлтавларӗ. Правительство ӗҫлекенсен сывлӑхне тата ӗҫлевне сыхламалли республикӑн тӗллевлӗ программине йышӑнчӗ. Юлашки вунӑ ҫулта производствӑра сусӑрланакансен йышӗ икӗ хута яхӑнах чакнӑ пулсан та ку ыйтӑва влаҫӑн кун йӗркинчен кӑлармалла мар, терӗ тӳре-шара. Республика Пуҫлӑхне строительствӑра пӗлтӗр сакӑр ҫын вилни сисчӗвлентерчӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫри хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем чи малта тӑмаллине аса илтерчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура Канашри ача ҫуртне хупасси ҫинчен йышӑну турӗҫ. Республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов юлашки ҫулсенче тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттесӗр юлнӑ ачасене ҫемьесене илес туртӑм ӳснине палӑртрӗ. Канашри ача ҫуртӗнче хав ҫӗр пепке пӑхса ӳстермелӗх май пур ҫӗртех паян 41 ҫамрӑк ҫеҫ пурӑнать. Вӗсенчен пӗр пайӗ часах тухса каять, ыттисене республикӑри ача ҫурчӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Клуб ҫурчӗ хӗллехи вӑхӑтра хутӑнмасть. Ҫуркуннепе кӗркунне вара ҫумӑр анать. Ҫутӑ, сасӑ оборудованийӗ пулманран уявсем ирттерме май ҫук. 10 ҫул каялла чылай клуб пирки ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тума май пулатчӗ. Юлашки ҫулсенче вара вӗсене ҫӗнетес тӗлӗшпе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫларӗ. 5 ҫулта 130 клуба юсама май тупнӑ. Кӑҫал тепӗр 29 клуб учрежденине ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар поселокӗнче ӗҫсем пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнарти культура ҫурчӗн сӑн-сӑпачӗ чуна ыраттарать. Хӑрушла юхӑнса кайнӑ вӑл. Хуралса кӑвакарнӑ стенасем, кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ сӗтел-пукан. Культура вучахне ҫутҫанталӑк газӗ илсе ҫитерейменрен хӗллехи вӑхӑтра кунта шӑнса ӗнтӗркесе каймах пулать. Ҫурт тӑрри юхӑннине пула ҫумӑрта унта шыв анать, юр кӗрет. Ҫакӑн пек условисенче, паллах, ӑҫтан йӗркеллӗ ӗҫлӗн-ха? Сывлӑха хавшатасси те инҫех мар. Республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов Кӑнар поселокӗнчи юхӑннӑ культура ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пынипе тӗплӗн паллашрӗ. Ара ӑна 1991 ҫултанпа пӗрре те юсаман-ха. Ӗҫӗ вара кунта чылай, тар юхтармалли пайтах. Чи кӑткӑсси – ҫурт тӑррине витесси. Унӑн калӑпӑшӗ 800 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫавӑн пекех 300 ҫын вырнаҫмалӑх куракансен залӗ, ташӑ кружокӗн пӳлӗмӗ тата таврапӗлӳ музейӗ те юсав ӗҫӗсене кӗтеҫҫӗ. Паян эпир пӗринчен, вӗсенчен пӗринче, ҫак 18-шӗнчен Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар ялӗнчи культура учрежденийӗ те ҫак модернизаципе ремонт ӗҫӗсен программине кӗнӗ культура учрежденийӗ. Кунта паян куртӑмӑр ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Кӑҫалхи юсав ӗҫӗсемпе палӑртнӑ тӑрӑх кунта ӗнтӗ малтанласа ҫак ҫуртӑн тӑррине юсаса ҫӗнетме палӑртса хунӑ. Кӑнарти культура вучахне йӗркене кӗртмешкӗн хыснаран 700 пин ытла укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене кунта тӑрӑшакансем те питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ремонта Логунов Дмитрий Алексеевич предприниматель туса пырать. Паянхи куна 25% ҫак ӗҫсене туса пынӑ. Значит, ҫак ӗҫсене тума Министерство культуры урлӑ 718 пин тенкӗ панӑ. Хамӑр бюджетран 198 пин укҫа выделять тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра кӑнарсене ҫӗнелнӗ культура ҫуртӗнче кӗтсе илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Шупашкарта кӑҫал 270 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута каймалла. Пуре нумай хваттерлӗ 42 ҫурт тума палӑртнӑ. Паянхи куна палӑртнине 30% пурнӑҫланӑ. 83 пин тӑваткал метрпа тулнӑшать ку. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне сахалрах пулнӑ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫурт-йӗре ҫулталӑк вӗҫӗнче ытларах хута яраҫҫӗ. Кӑҫал тунӑ ҫуртсенчен ытларахӑшӗ Финская долина, Радужный, Благовещенский, Центр микрорайонсенче вырнаҫнӑ. Кӑҫал вӑрмансенче пушар тухнӑ тӗслӗх нумаях мар. 2010 ҫулхи инкек хыҫҫӑн вӑрман хуралҫисем сыхӑ тӑни те, хӳтӗлев хатӗрӗсене ҫӗнетни те пулӑшнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Атӑл леш енче пулчӗ. Вӑрмансенче пушар тухасран мӗнле сыхланмаллине паллашрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Типӗ йывӑҫ турат самантрах хыпса илет. Ку вӑхӑтра уҫӑ сывлӑшра канакан та йышлӑ. Ытларах чухне шӑпах вӗсем асӑрханусӑр пулнӑран ҫулӑм тухать те. Ҫавӑнпа та вӑрман хуралҫисем кашни кунах сыхӑ тӑраҫҫӗ, куллен территорие пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Пирӗн территоринче 32 пинте ҫӗрте ултӑ гектар ҫинче паянхи кун эпир тӑватӑ наблюдательнӑй вышкӑпа усӑ куратпӑр. Пушар сӳнтерекен службӑна пирӗн ҫителӗклӗ таран пушар сӳнтермелли техника панӑ. Ҫавӑнпа та пушар ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Атӑл леш айккине канма килекен йышлӑ. Ҫавӑнпа ҫул хӗрринче патруль тӑрать. Канма килекенсене кӑвайт чӗртме юраманни пирки асӑрхаттараҫҫӗ, буклетсем валеҫеҫҫӗ. Кӑҫал йӗркене пӑхӑнмансем тӗлӗшпе 30 протокол ҫырнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман. 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш айккинче вӑрмансем уйрӑмах шар курнӑ. Икӗ-виҫ эрнере тӗп пулнӑ лаптӑка чӗртсе тӑратма темиҫе ҫул кирлӗ. Паянхи кун тӗлне пин ытла гектар ҫинче хунав лартнӑ. Вӑрмана килекен хӑнасене ман калас килет, хӑвӑра вӑрманта лайӑх тытӑр, вара ҫутҫанталӑк сире хӑйӗн илемне, хӑйӗн ӑшшине ҫавӑн пекех тавӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Гаврилова, Николай Яковлев. Шупашкар хула администрацийӗнче ветерансем яланах стройра конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Общество пӗрлешӗвӗсене ҫамрӑксене воспитани парас ӗҫе тӳпе хывнине хурса хакланӑ. Пӗрремӗш. Пӗрремӗш хут иртекен конкурса общество организацийӗсен хастарлӑхне ӳстерес, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсене хавхалантарас тӗллевпе ирттернӗ. Ятарлӑ жюри ҫамрӑксемпе мӗнле ӗҫленине, музейсене пулӑшнине, ҫарпа ӗҫ мухтав пӳлӗмне йӗркеленине хакланӑ. Пӗтӗмпе сакӑр енпе пахаланӑ. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти вӑрҫӑ, ӗҫ тата йӗрке хуралӗн ветеранӗсен организацийӗ тивӗҫрӗ. Чи малтанах эпир тӗрлӗ учрежденисене, вӗренӳ учрежденисене, культура учрежденисене пӗтӗм ветерансем тухса ҫӳретпӗр. Ҫулла та тухса ҫӳретпӗр ҫуллахи лагерьсене. Ҫакӑнта эпир чӑннипех те хамӑр ветерансен пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ ачасене патриот пулса ӳсме пулӑшатпӑр. Пӗрре ку, чӑннипех те пӗр кун та чарӑнса лармасӑр тӑвакан ӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ организацие 60 пин тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна тухнисем 40 пин тенкӗ, виҫҫӗмӗш вырӑншӑн 20 пин тенкӗ илчӗҫ. Пысӑк конкурс халь ирттересшӗн. Вӑл ӗнтӗ икӗ ҫӑлтӑр, аслашшӗ тата мӑнукӗ. Ҫак конкурсра аслашшӗпе мӑнукӗ хӑйсем пӗрле мӗн тума пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Халӑх умӗнче, паллах, ҫакӑ вӑл каллех ӗнтӗ патриот воспитанийӗ парас тӗлӗшпех ҫыхӑннӑ. Мӑнукӗпе аслашшӗ ҫине пӑхса ыттисем те ҫавӑн пек ҫунатланччӑр, вӗсен те патриот пулас килтӗр. Чи кирли кунта вӗсем ташша пӗлни те, юрра пӗлни те тата чи кирли ҫакӑнта пӗчӗк интервью пулмалла. Мӑнукӗ аслашшӗнчен халӗ вӑл ӗнтӗ ватӑ, вӑрҫӑ витӗр тухнӑ е вӑл пысӑк ӗҫ ҫулӗпе утса тухнӑ. Ҫавӑнпа ҫакӑн ҫинчен каласа панине мӑнукӗн тӗрӗс ыйтусемпе каласа пама пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансем кунпа чарӑнса тӑрасшӑн мар, малалла та ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫре вӑй хурасшӑн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхне Мускавран экспертсем килнӗ. Вӗсем кунта 500 ҫула яхӑн ӳсекен ватӑ юмана тӗпчеҫҫӗ. Юман бук йышшисем шутне кӗрекен ҫулҫӑллӑ йывӑҫ. Ҫак йыша пурӗ 600 ытла тӗс кӗрет. Юман ҫирӗп те тӗреклӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн вара вӑл сӑваплӑ йывӑҫ. Пирӗн мӑн асаттесем ывӑлӗсене паттӑр пулччӑр тесе Юман ят панӑ. Халӑх каларӑшӗсенче те час-часах тӗл пулать вӑл. Юман ҫинче йӗкел нумай пулсан хӗл сивӗ пулать теҫҫӗ. Юман ҫулҫи тухмасӑр ыраш ан ак тенӗ ватӑсем. Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи юман республикӑри чи пысӑк та ватӑ йывӑҫ шутланать. 475 ҫул ӳсет вӑл. Сарлакӑшӗ 570 сантиметр, тӑрӑшшӗ 24 метр. Республика шайӗнчи палӑка вырӑнта пурӑнакансем тасатса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Нумайӑшӗ калаҫ, ку йывӑҫ вӑл ҫынсене пулӑшать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта килсессӗн пурне те эп ӗнтӗ малашне кунта тирпейлӗ пулма тӑрӑшмалла пирӗн кунта йывӑҫсемпе. Ҫавӑн пекех пирӗн уйсем мар кунта листва кивӗҫҫи те пур, ӑна та кайса паян курӑпӑр. Паян пирӗн Мускавран кунта специалистсем килчӗҫ. Вӑл специалистсем пире ҫак йывӑҫӑн паянхи тошнӑ ҫулне калаҫҫӗ. Унӑн мӗнле малашне пире мӗнле ку йывӑҫпа мӗнле мӗнле пӑхмаллине ӑнлантарса хӑвараҫҫӗ. И 5 августра кунта ҫак пирӗн ӗнтӗ ку программа тӑрӑх ӗнтӗ эпир заявка ҫырса патӑмӑр. Ҫак программӑна кӗрсессӗн куна валли малашне укҫа куҫарма пултараҫҫӗ ку йывӑҫ валли. Ку программӑна Николай Николаевич Дроздов ертсе пырать, ӑна пурте пӗлетпӗр эпир, телеведущий. Ҫавӑнпа та паян килсе кайса кайнӑ хыҫҫӑн вӗсем пирӗн 5 августра пире сертификат параҫҫӗ. Мускавран килнӗ экспертсем ҫак ватӑ юмана тӗпчерӗҫ. Йывӑҫӑн вуллине ятарлӑ приборпа 40 сантиметр таранах шӑтарса кӗчӗҫ. Ку йывӑҫшӑн сиенлӗ мар. Ҫапла майпа юман пахалӑхне хак парӗҫ, пурнӑҫ тӑрӑшшине палӑртӗҫ. Анализсене Мускавра лабораторире пӗтӗмлетӗҫ. Ун тӑрӑх юмана федераци шайӗнчи палӑксен йышне кӗртме пултараҫҫӗ. Ӑна упрама тата тирпейлесе тӑма федераци хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. Мускавран килнӗ эксперт Алексей Анциферов пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре нумай ҫул ӳсекен йывӑҫсем 40 ытла. Вӗсенчен чи асли Калининградра ҫӑка. Вӑл 550 ҫулта. Вырӑнта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, юман ҫав тери хӑватлӑ. Пурнӑҫра йывӑрлӑхсем сиксе тухсан халӑх ҫак йывӑҫран пулӑшу ыйтать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен.